Keluar nomor punggung 13, M Rifki, masuk nomor punggung 28, Fadli. Masih dari Persi Maros.